こんにちは、ねこちゃんです。本日はこちら、ダイソプチブロック宇宙飛行船を組み立てていきたいと思います。では早速、スタート。ではまず開封していきます。説明書です。組み立て方はこんな感じ。続きましてブロックも開封していきます。で組み立てていきます。I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.ご視聴ありがとうございました。